Hari ini saya akan memberikan praktikum tentang pesawat sederhana, yaitu menggunakan tuas bersama anak kelas 8E. Ayo, kita sama-sama belajar ya.